Tiyo, nag-i-enjoy na, Tiyo. Ato, dali, tara, ato, ubos, ubos kita. Stop, stop, please, stop. Maka-stop na, day. Let's go, guys. Uy, di po ito makagawas. Ayaw na paggawas. Adi na ngani kami. Uy, guys. Ah! Ah! Dadara ko na rin. Oh, igda. Igda na timsak. Igsak nga nigsulod na lang. Aray! Ay, nan zombie. Paano igsulod? Big star. Pwede na star. Adi pala yung fam. Uy, kita daw. Waso na, waso na, kuan, nasak. Ay, ikaw na dito, Zoe. Ano ini? Junk egg store. Junk egg store. Fuel ito niya. Junk. Wala, nandun. Ah, malagi ako dito. Para aton ano, tara na, guys. Ano ini? Ano kay iton? Hala, wala kita mamalit hin bandage, loko. Okay lang ito. Aray, may wolf. Lo. May paghinay. Hulo. Tamakan ko lang. Hulo. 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 Okay, go na. Go na. Aray! Ano to? Loko. Ay! Nawas ka! Alay! Ay, hindi na. Kaya, ay, nadaliwa. Yan, yan, kasi kami kukuha. Wala, nahulog mo niya ka tao. Kala ko nahulog ka. Wala, nasusunog na, guys. Ay. Yakan la, gawin ko, kailangan mo pan fuel. Oh, pero ito, ini na, kuan, kaya pa ito, one kalap. Suwiting, kuan, mga sangkay. Appear, disappear. May dako. Appear. May dako oras, ah. Appear. Late man ako. Ato may balay. Magawas pa ka, mga kapi naman. Hagi. Go la, go. Once upon a time. Ang nga tapos, eh. Tama. Di, waray man, ano. Kuan tayo ni? Yeah. Pwede mo tigbaligya. Mula to? May amo ka dida, no? Oo. Hala, gabi na! Oo, pwede pagdagan. Ah, gabi na! Guys, uli na kita! Wala yan, pero, eh. Diri kasi nakita, oh. Masulod la. Let's go! Go. Paano ba pagsulod? Paano ba pagsinulod diyan? Paano pag ano, light? Papalit kan light yan. Ikaw mo din ang painting. Oo. Eh, sasal na ito niyan. Sasal na ito niyan. Ay, ni Alaysa. Maitom kasi Alaysa. Lucky. Ito, dida. Charot. Iyo, iyo, iyo. Ako niya, nala ko may makita na. Oh my gosh. Kung may pusit. Oh my gosh. Kung may pusit, shotgun. Oh my gosh. Is that OMG? OMG. Charot la. Alo. Ano, maubusan ka na during night. Alo. Ah. Kay ante, kanina pa ko nagtitinawag. Nagkuha na nito. Oh no. Ma-stop nga di? Stop, Zoe! Diri, mama. Waray na ngani. Hi, nito. Diri pa. Ako pa. Ako, di pa makakagamit, ah. Ah, waray man didi, hain ba ito? Trading post. Oo nga, di. Ano pa, may kuan ako. Parang turret ammo, wala. Oh. Tama na yun eh. Kita daw, may-ada didto ha ubos. Oo, adi pan zombie. Ay, ito. Oh! Ay! Kukuhaon ta kay pwede kasi niya, ano. Pwede kasi nira igsunog. Guys, may kuan didi. Ikadi didi ha, sheriff. Uy, ano yung unicorn? Inasara ka. Unicorn! Charot la. Okay, kay rare baya ito, tiyan. Ay, wala, na-disconnect ako. Anay, oh, balik no. La. Paano makasakay? Ah. Anay, balik la ako, angan ma-rejoin ako. Paano ini pag ano? Tara, pag horse. Pwede na ini ig-igbaw? Ig-igbaw ito. Kay ano man, kun ikadi ha sheriff? Ako daw. Ano pa? Oh, yun. Ay, may zombie. Ako na ito. Kuya, ako na ito. Adi man na la isa, may-ada man didi light lantern. Didi pa didi. Awa, di man ako. Di, sapit lang ngayon. Ako, adi man ako, 130. Diri man napapalit. Drop. Awa, ah, kay inay ba, oy. Wala daw, wala. Okay. Halos, tapi. Aroy, kay amo udog. Wala na. Wala man nag-shovel. Ano yan, eh? Mali ba ako, ah? Ang mali dyan. Weapon. Hala. Waray nakatalan. Next. Pero an lantern nga nakada sulod, diri man ano na, ano. Okay, waray na talaga, ah. Ah, may sword man didi, ah. Ulit, ah. Tagpera ba yun? Go, palita. Ako na lang mapalit. Ito na lang ka. Oh, you guys are so kind. Adi man dynamite. Alam mo, di ba man sword? Ngani. Ay. Balik tayo nakita ito. Lantern na tara, ayaw mo ko. Ah, diri it lantern. Ah, diri ah. Ay, wa, ni God. Awa, di ka ba ngayon? Sayang ini na horse. Sayang an lantern. Tara na. Pwede ito i-store ko na la an ano? An fuel? Para dako pa pwede man i-store it horse. Ha? Oo, adi. In-store ko. Kita, an zombie, kakadi ko baya? Oo. Hindi ko rin matigas sa zombie. Yan, adi man, o, tiyan. Wala, ay. Sorry, kadla. Ala, yun, yan. Ha? Waray ko gin-store. Ah, tara, kuha kita an horse. Kuha, kuha ka man. Pwede ma-wield. Diri, i-store la. Kuha. Ayaw, ah, nay. Zoe, kuha lugod in horse. Alit ako na black. Adi man. Zoe. Kuya, ako black kaya, black ako. Uy, bahala ka. Store. Naghinaray ako sa nangya. Adi, adi man kay may-ada man didi ano. Zoe, andar na la, awi. Andar na la. Alay, Zoe. Wala may white. Oh, adit ako na white. Pero brown. Oo na ako na. Uy, may. Ah. Rideable. Uy, may-ada didi take picture. Dali. Ay, wala, wala, wala. Ano, dadon ko na la. Kuha, kuha. Ah, dami nagka- One picture natin. Agi, may dangay-an didi sword ta ka. Ay. Ay, puno na ako. Kamo liwat. Ay, sword. Ada man, ada wall. Kuha na la, imo na la. Ay, may sword kamo? Oo, ako may na. Pumalit. An, may sokasog shovel? What the hell? Di mo nakukuha. Ano la? Paminong ko lang take a picture. Ah, ito na. Ano ini nga cherry? Kukuhan ko? Tara na. Junk? Awig fuel ko la. Ayaw! Kari ate yan. Ayaw yan ang chair. O, da nga nin. Ay, kari ate yan, kari ate yan. Hi, Jude. Shut up, di ko crush ini ate na ko kasi. Ada man, may naman rope. Wanted daw, guys. Already night. Ay, bobo. Uwi na. Uwi na kayo naman na po sa nagto. Sulod na lang kita. Drive na, wi. Ay, wani, waray pa ako. Ato pakat balay. Gabi na kasi. Oh, no. Zoe, ada ka na sulod? Gin-weld mo ini ta ka? Paano kung lumupad? Diri to, naka-weld man. Ah, okay. Go. Uy, aton zombie, oo. Go na. Go na. Sige na la. Oo na. Ay, ni Alisa. Ay, na kamo? Awa naman. Ay, ni Alisa. Ah. Hala. Ano gamit? Nakita. Ah! Creepy mo man ta ka. Oh, what the heck? Oh my gosh, what the heck? Oh my gosh, what the heck? Mga bandit. Nagpatay, guys. Namatay ka? Diri, namatay hira. Pwede ba yung sa'yo malamig dyan? Hello, palaban ka diya. Hindi, Alaysa. Uy, guys, guys. Waray na fuel. Oh, shit. Waray na ada ako. Mama, uy, sulod. Dito ako, guys, ano? Hindi, Alaysa. Nasudla ako, malurong. Ano, naka-horse man ini? Uy, aga, tan-awa naman naton, ano, take photo. Uy, may bomba! Ay, ay! Uy, may werewolf! Di ba, di ba, may shoot dito? Waray na kay na-disconnect ako. Ay, namamatay. Kay iiha pa man ini mamatay. Ayaw ini gamit nga fuel, ha? Ako, oo. Ay, sa di na, oh my gosh, kalalakihan nga zombie. Collection na ako. Ay, parang naduduso ka dito. Ano ba ito nga? Dadara man ito. Zombie? Ay, nakpala. Hala ka, Alaysa. Hala ka! Hala ka! Hala ka! Uy, may bandage pa. Nagre-revive na yata na ito. Ginatang niya ako. Oh, shit, Alaysa. Kay, ano? Nay, mamimiling kita. Nagdala sila niya nga ito auto. Kita makabili ng bandage. padara. Red zombie, oh. Ano ba nga zombie? Ako tagkikiwan. Uy! Uy, fuck! Mamamatay ako! Fuck! Oh, shit! Mamamatay ako! Ah! Ah! Namatay na ako. Ano, namatay ka? Dapat ginliligis naton daw. Lagi. Lagi. Ano man, nawara niya kung kuan na. Kay nakadto kamo. Wala ko kay kala ko makuan kamo. Malamang magsabay na lang ako iyo. Ah, sabay lagi pa ko iyo. Ano, malin? Kamusta na, guys? Awat to pa yun. Ano man, Zoe? Siyempre, manghihiil mo ba ka? Ikadto kami, Zoe, ha? Kita, ano, yagot? Ikadto kami, alay, Zoe, ha? Store. Igdrag kami ngadto ha kuan, ha train. Ay, ano problema niya doon ako? Pwede kasi kami ito mag-jump. Makiw-makiw, oh. Ah, pwede nga yan. Dagat ka, may. Pwede na kami. Zoe, may-ada ba yan ang zombie na sunod na iyo? Ha? Sige, drop ako. Uwi mo na. Ano ka ba? Ano ka man? Sige. Talaga. Sige, sige. Sakay. Live na. Agi, waray niya. Oo, nag-stop hiya. Eh, nagkukuliwasak din eh. Ano, quit na, quit talaga. Uy, one naman ako, level 1 for the first time. Pinagpere. Wow, iya, 67. Oh, 87. Wala, level 1 na dapat. Sige na, guys, hain na kamo. Girl, kay natapos ang nasa lakas, damo kasi nagpasa bandits kanina. Adi na. Uy, pa ako, Uy, ano ito na i-start? Uy, pa ako, never back naging kalbo. Tatamaan ka, may buhok. Down, down, tig. Pero pag sa game, tatamaan ka, may it kalbo. Ang cute, bubuhok ka daw. May dalawa din eh. May dalawa din eh. Dead sis. Oh, dead. Lagi dead sis. Tas may dalawa. Ato ba nga yung corner igbaw? Naging babaw nila. Loko. Nga may one planter. Waray kamo magyayakan na din na. Nagpalit lantern. Top 30. Okay, waray kwarta. Palit ka mga Paano ba mahatag in, ano, kwarta? Ano eh, pwede ako mag-play, ano, kanta. Ay. Hala, ano it nga red? Oh, Top 30. Oh, top 30. Papalitan ko, tapalitan ako sa nga phone. Ha? Papalitan ko, palitan ako sa nga phone. Sige, go, go, go. Ako, ako. Kay para diri na kita magpinalit, ma-mine na lang ako. Okay, raidable. Fair trade. Daw kita an tagawas pa, may daan. Curious ako, ang dalat may dalat. Ano na, okay na, guys? Okay na. Ngadto daw ako front. Charot. Pwede ba nga di? Oo. Tas nalabog ngay-an ako. Okay, sige, go. Ay. Ano eh? Hoy! Nalabog! Yun, oh. Ayaw, ayaw, ano, go, stop, ano eh. I'm stopping. Ay, hindi, ate, yun. Ate, ako front. Diri pa man magabi, ano? Uy, dali ba yung ano, nakakaabot ito werewolf pa front? Ha? Di naabot na ito werewolf pa may front. What do you mean nga? Gutay man la ta kuno, ano? O, diri ngada. Igbaw pa ngada. Aw, ngadi? Diri ka mahuhulog? I think not. Mamatay la ako. Ay, be. Hindi na la. Ano, start na? Hi, guys. Uy! Ikaw man ngay-an ito. Kala ko, api ito ha train. Okay, go. Pwede nga hindi di ato? Start na? Oo, sana diri ak malabog ha. Kita na la kun may-ada mga bagan, oo, stone. Yan, kita ay. Ay, mamaya. Oo, lagi. Kanina pag nakakita im. Atas na kita im maasot. Feel na feel. Ato man horse, oh. White horse. Oh, manok ba ito? Ay, wala, awi. Joke la, diri ngay-an, horse. Sa panay, awi. That's horse. Buwan diri man. Baka man aton chicken, may chicken ba? Sino ba ini nagbutang na mga newspaper? Okay naman adto. Ano ito? Siya. Amo ra, wala nang pabutang. Dali kay may balay ngadto, maulusan na la ako. Ah, nay. Haro. Sige, diretso gud. Diretso pa. Wala mo ba man tim, kuan, agatan mo ito iya nga axe. Ano ito? Stone pickaxe. Go. Okay, whatever. Ato, ato, go, go. Diretso, stop. Ito? Or. Di ba nayakan lagi ako? Nga dinala ko't balay. Pakita ko ba? Pakita ko't balay. Mga patakan. Oo, tama na ro. Kadto na la, kadto na la kita, train nga nagdiretso na la. Paano na train? Ikaw, Margaret. Sige, ko bahala ka. Tapos babayan ko na ito na. Sige daw. Joke. Ay, gin-drop ko nga lurong pick. Stop. Pakalos ka man. Ay, gan. Bagan utot man liwat, adi. Driver ka ngan kailangan mo ito. Ani, dadrop ko na la, oh. Adi na mga Ay, lurong ginkuan ko. Uy, nira. Hulog pa. Ay, wala. Ay, wala. Okay, wala. Oo, iyo ito. Oo, ano? Pero ako. Di na. Okay na ba? May balay ni. Ito man. Waray ada kan Zoe it bala. Oh, pwede ko nag-drop. Ano ka din ada drop it bala? Oh. Adi man, oh. Ayo, anay. Sige na, go. Ay, ay. Go na. Ano? Kulat kasi. Hoy, Zoe, nakas ka! Oh, ginbayan mo. Alay ka. Ulo ko. Ay, balot ini. Ay, balot ini. Nahulog ka, daga. Gawas it kuan. Uy, nakadun sa train. Hoy, nakatasulod. Eh, may werewolf. Alay sa. Go na. Go. Ano ini nga junk? Pwede ini ma-store, ama, baligya. Kun junk la. Oo, junk. Gamit. Di. Junk and fuel. May gamit para junk. Yun, sa taro, napakalas. Ano yagat, ah? Oh, creepy daw ano yagat, ah. Agay, liwat hiya. Okay na sa Hala ka, hala ka. Naduduso na kamo. Ay, nga da, Alice, kay natatabunan mo yagat, ah. Oh, kita daw, creepy daw iya. Ay, ito. Bagan multo. Sarit yan, yan. Yeah, grabe. Ngaran, di mo karad. Yote, mo karad lo kita. Ay, ate. Nag-clickbait siya, ate, kanin upit. Ah, eh. Oh, na. Ay, kung kan, kan, kan. Natago na la lugod ako. Ato iya nga SIM, ginpapalit adto taka. Ano na? An SIM. Ah, SIM? An black, di ba? May Oo. O, SIM, di ba adto? Masiring ko daw ito. Hala, waray na fuel. Waray na? Ano yung may dako? Hirani na kita, guys. Lord, may zombie! Hala ka. Hala ka. Ay, sulod. Okay po. Sulod, Alisa. Store. Adi na kita, guys. Adi na? Yeah. Aga na. Aroy. Aga na? Ano man, diretso na la kita. Ano, laki, may daya laki babaligya. Ang lantern! Wala, may danga laki babaligya. Hoy, Zoy, kuha na la dito. Kuha na. Guys, waray na ngay-an kita fuel. Kapalit. Adi man, may balay man ha gawas. Kuha. Sabi, water share. Down, down, digiri da. Kapalit na la ako fuel. Inaasahan ko po. Sayang, swerte kita an first game, ano? Nagkalurong la talaga kita. Ano yung valuable? Ay, yung drop ko. Pwede mo tigbaligya. Coal. Chair. Oh, diri daw ano. Yo. Valuable man ini nga junk. Gamita ini, ayaw. Diri. Adto, kuha. Agi, kalma, kalma la kita. Hindi mo sa tin kamot. Agi man ni Alisa pagpinanmusid. At least, sino daw yung Nagduro-diretso na la ako, dida na la ka magawas. Diretso ko na nakata. Diri, ito pa man. Avoid. Ah, may dana ako fuel. Oh. Po. Adto man, guys, oh, nakain ko. Oh, i-shovel na la ito. Ali na ako. Diri man. Nakuhaan nito. May hala kay shovel. Ako na, ako na. Anay. Tear it. Go na. Go. Ano, mapait POV ni ate yan. Ato pan ore. Ano man? Stop. Gold, gold. Aray, ka-weird. Makita ka natin do, tas tignan mo yung magawas na tao. Ini, kachip, usa lang pinahatag. Lagi ito, baka review dam. Lagi. Go na. Why are you holding a gun at me, bro? Ate yan. Great. Ah, di pa, di pa, di pa. House. Balay ba, balay? Oo, damas ko. Okay, ano ba to? Pataya kasi, loko. Hala, mamamatay na ako. Sige, Doctor Sauce man ito. May dito dapat. Wow, gold! Agay! Oh. May zombie na yan. May bandage ang flooded room. Waray. Diri inin na, ha, Doctor Sauce na, oh, ka ba? Nayakan pala ko, hala, may gold. Doon, namatay doon. Aray ko. Egg store na kasi. Shit. Metal. Mabuhi na lang, ten. Kaya, nag-iisa ko pa. Ito, yan pa di ba, kuwan? Oo. Maano? Fuel? Come on, Nathan. Ikaw, sagad man ako, dirigdan. Kaluoy ko man ba? Puro ka lang taka. Okay. Naparayo ni Alaysa. Okay man ni Alaysa. Igsunod. Igsunod ak ngadto. Imo nga yun. Ayaw, wala. Ayaw, yan. Kabayan kita may panhil. Agoy, wala ko, may takon ka, kita do ta ka. Ay, makaniya gawas. Kita daw, mapay ta ka, kita, igbaw. Makani. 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 Waray gamit nga lurong. Wow, wala talaga iya. Ikaw, ayaw nga daw, isa pa, sa kaman. Ikaw, tagukan, Zoe. Oh, Zoe. Oh. Ano ito? Darang, sulod nga na tao, kuan. Aw. Hala, gabi na, guys. Ah, di lang kita masulod. Awa, gawas? Kuan, yun. Waray kita lantern? Go na. Go. Diri man ako malalabog, ano? Ganito, naka-weld ka man. Okay. Eh, may tumama ko dito, patay na. Maarab ako. O, sayang an balay. Ay, sa wala ka pumalit lantern? Aray. Kulang ta kwarta. Hoy! Ay, naku, ay, iyo. Aman, ala na, ala, kala ko nahulog ka na. Hala, nahulog kaya ka ta. Stop, stop, stop. Ay, na-stop na. Pero yun. Hala. Uy, napatay na ako. Di ka daan, Alaysa. Awi, agat, awi, agat naman ngayon. Go, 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 go. Yeah. Ano yung pipinusan? Kita daw, ate, at. Kung may piyatihan ka, machil-chil la. Huwag ka, ate, ano, ano, mo? Piyatihan mo na yan. Kaupay niyo. Okay, saan ba daw lainin? Ay, kailan mo pa na daw? Ako na mo sa kakasay. Wow, gold! Waray sabot na may dangay an-ano. May something eh. Namatay naman. Bandage. Oo. Dito, may kuwan. Next. Next stop. Aga na, yay! Ay, finally. Finally, finally, finally. Okay, naman ba? Wala ko, stop. Uy, okay na ito, okay na ito, di naman. Oh. Ig-unwheel daw ako. Yun. Ig-unwheel ako. Nagala pa, mapalit kita. Kita. Kay malakat gyap ako. Ay, nasa pakada na ako. Ay, gati, ay, gati, ay, ginkuha. Waray. Hala. Okay na. Ang mga valuable things na nakinkuha. Ada na, pwede ka na. Ano, pwede na. Pwede na. Sige, go. Go, go, go. Ito na, nahulog na ako. Hi, ito. Palit ka mo bandage. Kaya ba ako makapalit na akong sarili? Wala man, clear. Try daw, te. Can you buy, like, No, balak ko. Pakaditian. Tagal mo ito. Ha? Diri ikaw. Diri kasi, diri kasi. Oh, ginlabog mo, lurong. An bandage kasi. An bandage. Haroy, kay ginlabog mo kasi. Grabe ang magaling sa Haroy, kay lurong ka, ano ginlabog mo kasi. Isda nga dato, dalan nga di nakakabiling hin tubig. Paano ini makuan? Paano ma-revive? Agi ka. Lurong! Sabi. Aw. Ay, kiwa-kiwa kasi. Bakit na lang kasi? Kuha at bandage. Lagi, kay ginatong niyo. Pick up. Aw, pick up, bobo. Tapos. Aw, heal. Ayun na. Diri! Revive! Aw, revive, revive. Hala, hiya. Ay, finally. Congrats. Adi mo lagi pag-uubos. Okay na? Okay. Jump. Tara na, guys. Waray ha gawas. Daw, kita unta daw ha gawas. Hala, waray nag-shovel, guys. Ah, ay, kati. Ay, kati. Adi na la general store. Kita ko kon may dako kwarta. Tagay daw ako, ano? Waray man didi sword. Mga pas niya iyan. Tara na. May kwarta ba tiyan? Ah, pangadi. 20 pesos. Ay, wala na, guys. Adi na, tara na. Ano ni nga, ano? Chair? Fuel. Kay na, adi. Okay, whatever. Ano ini? Ano? Alay sa. Hala, astig man ito. Hala, astig man ito. Ayaw na. Sayang an camera, no? Go, go na. Kaya na, ay, ng camera. Go, para rito. Tara na, go na. Fuel. Lightning. Ano ito, eh? Ako na lang. Fuel? Yes. Adi man in chair, oho. Ayaw. Wala na, guys. Ayaw. Wala naman. No. Kaya wala lagi fuel. Hello, guys, na-stuck ako, guys. Ano, ate? Ah, okay na, guys. Di yan, narandam ang agya, eh. Palit ako lantern, guys. I hope you're happy. Butang nga di, abot nga. Ay, may da general store, ah. Pwede ito makadiabot nga. Ay, pwede baligya. Babaligya ko yan. Buhi naman ako. Mamatay ka na. Babaligya ko ikaw. Abot nga kung pwede ngayon. Ngayon kay Go, diretso na lagad. Ah, da ka ba Uy, adi in or. Adi man, oh. Patay pa nga. Adi. Tara, tingnan natin. I think it's okay. Uy! Disog pa kasi ngadto. Dapat dikit ka talaga kuan. Ano? Ano? Ate, ate, sige na. Ate, taga may ngadto kuan or. Buwisit! Go. Tingnan natin, Ray. Ay, or. Ah, di, di, di. Ano yung ito dati, ang dati? Buying coal ini. Di ba? Uri lagi, oh. Ato man didto may balay. Hay, ato may balay. Ato man. Ay, coal ngay-an, buwisit. Pinalit ko. Taga, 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 taga. Oh, ulo. Astig. Oh, nakikita ko. Hala, di na ka-Zoe. Picture. Hala, sorry. Start na. Naibanan, sorry la. Dapat kasi abot nga. Gab-i na. Tos. Ano yun? Sana malakad ang pagkagab-i. Away, away, away. Ano yung book memory? 1% na lang. Go! Andar, namanggal. Ito, masulod la ako. Okay. we go? Hasan ka lang. Ano man ang egg mo, Sel? Hala, may tiabot. Ah, okay la ito. Kay may-ada man pa, may-ada pa man didto. Hello, guys. Nagugulong si Sinakay iya. Lord have mercy. Wala ito sa Wa mo daw ako naibanan. Ano ba ini, Zoe? May nakuha. Uy, uy! Stop, Zoe, stop! Waray na, waray na, waray na. What? Wala, na-lag man ako. Na-lag man akon. Na-lag man akon. Na-lag man akon. Kasi yan eh. Ay! Ay, wala ko na pickaxe! Putari man. Waray na, diri na kita natutuhay kay Zoe. Rayo. Ay, wala ka na. Adto na yung ibo. Diri na lugod kita yana matutuhay. An pickaxe na. Minsan. Kanina. Kung mananatili. Sulod na la dida ka nga balay. Ate, ano pagka man yan? Ano ba ito? May-ada pa usa. Ay, namatay naman. Oh, may bomba ngay-an adto. Ay, Zoe, ato ka pa. Oh, take a picture. Hala, may napusil. Zoe, adi ba nga zombie? Matukahin ka na. Gutay na la tiya health. Vroom, vroom. Start ko na. Start ko na. Aw, ikaw na ngay-an, Alaysa. Hala ka, hi Zoe. Hala ka. Hala ka. Hala. Hala ka. Anong nangyari sa'yo? Are you okay? Nag-emote. Hala, nahulog hi Zoe. Ay, madali. Anong nangyari sa'yo? Ayun, usa. Hala ka. Ayaw, ano? Ah, okay. Ato man, ore. Ay. Stop daw, Alaysa. Ato dito. Guys. May zombie, guys. Sige pala nata. Do the mission with naapi ako kay Ano ipapalanat ngani? Kaso diri kasi ako tumanong. Magkikita la ako. Ikaw, Alaysa, pagpalanat, tas liligson ni Agatha. Ako, ako talaga. Kay may anak mo. Brave. May anak mamatay. Parang kita na kasi. Wala ako, di ka pa mamatay. Haroy. Sige, Alaysa, pakadto na. Mamatay ba ako, maligis ako? Diri! Jump la, jump. Para ka mga tigbaw. Ayaw, ano, Agatha? Likod, ate, yan, oh. Sige na la. Isa yung kanala. Wala kayo namumusil man na zombie. Aray. Para madali, malaksi man ngay-an nira. Namatay na gud ako. Oh my God! Ay, ate yan! I'm gonna save my life. Wrong move kita, guys. Ah, di ka natin? Diri, mangadto na la. Sunod ako, ate. Ow. Abay na ito. Madulog na lang ako, guys. Wala naman ako. Ate, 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 balik na, ate, balik na. Hulog ako, nahulog ako. Agoy. Pwede pa man namatay, ayo. Eh, blood moon kasi may mga vampire ito. Ah, wrong move. Ate, hirap na kita. Kaya namatay. Oo. Di na po kasi niya. Uy, hindi na vampire. Ikaw na la. Uy, wala na naman ako. Ay, kahinay ba? Patay na, patay na. Patay na kami na. Ito ba ni ate? Patay na lang yung paglakso. Hindi naman namubay ako. Okay, 4%. Rayo-rayo na nga ni Agatha. Hindi na pala yung mag-i-stop. Pati lang ito kung may balay. Ay, di, uy, uy, uy. Aga na. Aga na, adi lagi pa. Oo, di pala ako. Pabalik na tayo. Pwede ba? Entry? Ako, ako na mag-usap. Maglalakad na lang. For you guys. Kita daw, nakadi ako may, ano, may ore. Ako? Hindi man. Balay. Kadto, no? Ah, sorry, ito. Oh my God. Ito, sorry. Ang bagal. Agi, dami kayo, dili ba yan ang kiwa? Dami mo na kiwa, Liza? Hindi. Di ba ako asan? Oh, it's made out of wood. Oo, sa'yo may ore nga di. Fourth construction. Sige guys, tapos pa ka. Kayo, mabalik ako kayo. Pumunta na kayo. Tara, magkakaso. Ayaw, magkatod ka. So, ay, magkatod kayo. Gusto ko yung explore. May zombie ito. Nasa? Akala ko nakita mo kasi ha TikTok. May ore kasi kami. May ore nga di sa iyo, pero kailangan ko matun. Nag-stop. Oh, may horse nga di. May lagi di bandits, ada. Rayo pa kani, rayo pa kani sa. Oo. Anay. Diri ito mabuhi. Di na niya na mo. Push niya. May, pwede may favoritism. Oo, adi man, oh. Bandits. Hindi pa ganyan horse. Horse. Oh, may golden coins. Alam mo na ako may castle. Ano kasi? Ay, ako, ano ba yun? Okay. Ay, na, okay daw po. Siya po. Mapagdiretso na lang. Wala na kasi. Sila kasi kaka-progress. Ano? Wala kasi ngayon na dalaga ng zombie, bwisit la. Ano din? Kung nasa ka na rin tawong. Awas. Mapaspas ko. Magi, mga diri na yun, amo. Mga gabi ang kado. Mawala na lang, waray ko lagi ako makakukuan. Diri kay wala mo, may Dapat pumalit kang bandage. May dala dito. Hindi na isang lori. Pipiritin na ako. Mga kaduril. Buhog yata kamo. Pero ito na ako mabikit dito. Ang kaya mo, ano, wala mapit. Ano na naman yung luya gawas? Kala ko iawi. Ako, zombie. Abi, gabi, abi, gabi. Ganito na may naka-revive na. Oo daw, abi talaga iya. Ay, kita agad ko, ano, silver. Magbaktas na kita daw. May nakikita ko na, mga gagambi, oy. Adi nga revive? Oh, nakikita ko, ay, Alaysa. Look. Nagbabaktas! Wala, kay mapatayon niya na siya. Patay na. Okay, waray na tanan pag-asa. Uy, may mga bandit. Pero sakto lang na kay kuan. Lubot na ako, guys. Okay na, guys. Okay na, guys. Diri na magmumulay.